Tini jora oro hunger strike o phainai rok ni bagwi, phainai rok kebo kebo tarpaulin pai ri phaikha. Abo hai khe kwbangma chwngno chuba phainai rokno eba khe ba baksa baksa je chaimaya wngwi tongnai jara kosto wngnai rokno khairokjagwi chamung rok phainai norokno belai khe hambai. Teibo hambai joto dhormoni ba dhormo bisasni bororok baksa surikha, baksa ba mwtai rwlaikha ro, baksa joggo rwlaikha, tini bubagrani sak kaham tongnani bagwi, bubagrani imangno mukthang khainani bagwi norokno belai belai hambai mano, norok jotono buini bagwi norokni sakni muchung twi norok chubakha program success khainani bagwi, aboni bagwi norokno paiphlaiya paiphlaiya hambai mano. Teibo hambai chini jara mai mui songnai norokbo belai khe kosto khlaikha. Bises khlainai chini joto bubagrani warriors rok, chini Tipra, chini TWF, YTF, TISF, TCF, norokno belai khe hambai mano. Norok jotono norokni je mansak jora tei norok o situation thani o bubagrani je thansani o choba o norok joto sak thani o. Fasting khe yaga kha. Fasting to tini jehetu rwmani bagwi norok jotono hambai, teibo hambai mano tini joto hoda okra rokno norokni presence o norok o jaga o tini o program o phainai norok bo chwngno logi rwphaikha, aboni bagwi norokno belai khe hambai. Joto chini Tiprasa rok kunu colour nasikyawi, kunu party hwnyawi chini bubagrano jotono thansa khlainai. Norok bahaino o program no success khlainani bagwi norok kebo kiriyawi, lachiyawi norok joto phaimani bagwi norokno paiphlaiya paiphlaiya hambai mano. Tai tini sak jora thangnai 28 tarikni simi o je chini monchoni yagra bwkhak jara jogo khlai tongnai chini dhormo bisasi bororok no norokni je contribution norok je sak tharainai o jaga o hai khe khlai tong phaimani bagwi norokno belai belai kheno hambai mano. Bo phaidi paithago jotono hambai, jotono kaham khe thanglainai jara mai chanai rok norokno. O rubber galokmani acid chalai nwnglai khe bono khwnawano. Aswkno lachiya hwnkha khe to taglak, phiya ba lachima gwnang khe to borok chawano hai ma tongkha. Ang khe kainai norok acid nwnglai pura rok chai thwibai si norok.